Awe nos tabatin un bon reunion ku Aruba Vacation Rentals Association, un reunion pa atendé ku e tema di regulashon di vacation rentals, un tema hopi aktual, un tema ku pa vários luna kaba Ministerio di Turismo i Salud Públiko ta atendiendo ku esaki, pa bin ku un regulashon pa tur e vacation rentals ku tin na Aruba, ku ta wòrdu pone ofresé pa diferente plataformanan manera Airbnb, VRBO. E maneho ku gobièrnu ke introdusí ta dirigí pa bin ku un modelo kaminda tur home tur owner di vacation rental lo mester tin un permiso pa operá na vacation rental. Den kuadro di esaki ya kaba nos ta bezig ku un proseso di digitalisá henter e proseso di permisologia di horeca, kaminda restaurant i hotel ta kai bou di esaki, vacation rental tambe ta kai bou di esaki. Dentro di poko e intenshon ta pa nos bai live ku e digitalisashon aki, kaminda via un plataforma digital tur esnan ku ke un permiso, sea pa un restaurantvergunning, un hotelvergunning, un logementvergunning, lo por hasi e aplikashon via e plataforma online digital. Den próksimo siman nos lo bai kompartí informashon ku komunidat di Aruba kon e proseso aki lo ta hinká den otro. We just finished a great meeting with Minister Dangui Oduber to talk about the regulations of vacation rentals and in particular to have a level playing field where we believe everybody should pay. Most of the big companies currently are paying, but that we need to work on that and also on what better regulations, taking into account the benefit of Aruba and not just our particular interests. So it was definitely an excellent meeting. We're very happy. Nos a bin awe pa meet up ku Minister di Turismo pa papia over di futuro di vacation rental industry i nos ta hopi kontentu ku nos a wòrdu invitá pa asina papia di ins and outs di industria ku ta kresiendo, ku ta un global trend i ku mester un regulashon ku ta sirbi pa e komunidat i ekonomia di Aruba. Nos ta hopi kontentu ku e resultado di e reunion, nos ta wak hopi futuro den progreso di vacation rental industry na Aruba, ku ta yudando hopi hende pa logra metanan, i nos ta kontentu ku nos ta wak un futuro benefisioso pa tur parti pa esaki.